Iha tinan 2026, governu liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu sei haruka bolseiru timoroan na'in 500 ba hasai estudu iha universitáriu sira iha rai-liur. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha segunda-feira, loron 1 fulan Dezembru tinan 2025, iha Colmera, Dili. Portantu, iha OJE 2026 nian, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu sei aloka de'it ba bolsa estudu no dezenvolvimentu institusionál, maibé kona-ba programa formasaun profisionál no profisionál tékniku sei aloka kada liña ministeriais, ne'e bazeia ba sirkulasaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. No tinan oin Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu sei haruka tan bolseiru timoroan por méritu kuaze na'in 500 resin. Timor-Leste tenke prepara rekursu umanu ne'ebé kualidade iha tinan 10 ba leten. No durante ne'e Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu seidauk prepara rekursu tuir tarjetu. Orsamentu ba tinan oin ne'e, ba formasaun profisionál no formasaun tékniku ne'e, bazeia ba sirkulasaun ne'ebé Exelénsia Primeiru-Ministru no Ministra Finansa nia sirkulasaun katak orsamentu ba formasaun ne'e aloka hotu ba iha kada liña ministeriais. Tanba ne'e tinan oin ne'e ami só haree de'it ba bolsa estudu no dezenvolvimentu institusionál. Mais ou menus, bolseiru por méritu ne'e mais ou menus 500.000, 500 e tal. Tanba ita presiza haree ita-nia rekursu sira, ita presiza prepara rekursu sira ba ita-nia futuru, ita-nia tinan 10, tinan 20 mai. Tanba durante ne'e, dala ruma ita seidauk prepara rekursu ida ne'ebé tuir tarjetu. Ita prepara de'it, mas la kona ninia sasaran, la kona ninia tarjetu. Tanba ne'e maka ami presiza haree, presiza halo liña koordenasaun ho liña ministeriais hotu, no mós ba ema hotu, ami rona husi universidade sira, matenek-na'in sira, ne'ebé programa hotu ne'ebé ami hala'o agora, ne'e la'ós ami tuur-tuur hanoin de'it halo de'it, mas ami presiza rona husi ema hotu, entidade hotu-hotu, tantu sosiedade sivíl, tantu Parlamentu Nasionál, ami rona ema nia hanoin, depois ami prepara, bazeia ba prioridade nono governu, iha área saúde, edukasaun, agrikultura, enjeñaria, turizmu, ospitalidade, direitu, ida-ne'e hotu ami tenke haree. Tanba ne'e maka, maibé atu implementa programa hirak ne'e, ne'e la'ós buat fasil ida. Maibé ami bazeia ba estudu viabilidade ida ne'ebé ami haree universidade sira iha mundu, hanesan iha Brazil, iha Malaysia, iha Indonézia, iha Portugal, ami bá observa, ami haree para oinsá ita haruka ita-nia estudante sira bá, sira fila mai, la'ós dependente ba governu, ka dependente ba ONG sira, maibé sira rasik bele kria kampu de traballu ba ninia an rasik no mós ba ninia maluk sira. Ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita presiza haree, iha ema balu komentáriu dehan, "Apa, bá lori diploma de'it mai," ne'e hanoin ne'ebé ladún saida. Agora iha universidade sira ema iha mudansa. Iha universidade akadémiku, iha mós universidade ka instituisaun sira ne'ebé aplikada. Katak saida, nia forma ema para la'ós mai para atu hanorin, maibé mai para atu implementa saida mak nia hanorin. Ida-ne'e. Ne'ebé iha, por ezemplu, ami bá iha Brazil. Desde 2016, 17, sira halo mudansa kurríkulu ba sira-nia, saida, sira-nia universidade, programa. Jadi kurríkulu. Jadi iha kurríkulu balu ne'ebé nia prepara ema atu mai hanorin iha eskola, tantu ensinu sekundáriu, iha universidade. Iha kurríkulu balu ne'ebé prepara ema, iha instituisaun balu ne'ebé prepara ema para nia hotu ne'e, nia la'ós atu bá hanorin, maibé nia atu kria kampu de traballu, ou nia implementa matenek ne'ebé nia hetan, siénsia ne'ebé nia hetan, atu halo mudansa ba kresimentu ekonómiku, ba dezenvolvimentu, iha área oioin. No bolseiru sira-ne'e, bainhira remata, sira fila mai hodi implementa hikas matenek no siénsia ne'ebé sira hetan durante estudu, hodi halo mudansa ba iha dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Portantu, iha OJE 2026, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu sei finansia atividade 27 husi programa rua hanesan programa bolsa estudu ho totál orsamentu millaun 18.171.722, ne'ebé sei finansia atividade 25 ho benefisiáriu 5.919. No programa funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál iha millaun 1.844.138, ne'ebé sei finansia atividade rua ho benefisiáriu 94. Enkuantu totál Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ba Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu hamutuk millaun 20.615.860, ne'ebé sei fahe ba kategoria saláriu no vensimentu millaun 1.036.236, ba bens i servisu millaun 1.257.902, no ba transferénsia públika iha millaun 18.321.722 dolar amerikanu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.